Ei secretary-in a puong ta ang khan vawisun khawm hi lungril sawl la na zawm pei a. Van tieng hi ei en, ei en a, ruong mal a hung tla leh Pathien hming ei lam nawk a. Program bur a ti ti hi lungril hin an lau thawng nasa a. Kei khawm ka ringna hrat naw ni ti vawisun khan chu ei hotuhai kuoma biekin tieng, ei biekin tieng dam insawn lut a rem lem el ta dim ka ti hiel a. Amiruokchu Pathien ring ngam ṭhuoitu ei hang nei a. Annihai remruotnain vawizan khawm hi ei program a hun taka ei hang ṭan thei nawk a. Ka lungrilin a khawmuol hieng rep rup a ni chun mi tam tak mi hnaw tawm a ta suok ngam lovin ei um el dim ka ta. Zan hmasak nek khan inkhawm hi ei tlawm der naw a, ei la pangngai zing a. Chuleiin chun a huoisen ruol fe khawm ei ni hang ti inla, an dik tak awm de ka ta. Vawisun chu kei khawm ka ṭawngṭai, ka ṭawngṭaiin tuol ka va suokin van ka en nawkin, phone-a weather forecast ka en nawkin, a sur hun ding le a sur naw hun ding le ruol ṭhenkhat mi lo ṭawngṭaipui ro chuong chu khang kha ka ta ka hei fiel a, weather forecast khawm ka en a ka ta. An dik tak tak naw kha kha. A sur naw ding ti le sur nawk a an ta. Ei zuk ring thei tak hlak kha, ring tak tak thei kha ni nawk bawk si naw. Lungril an hang nuom khawp el. Thil reng reng chu neitu lungril ei put phat hin chu lungril ei pek a nih. A mak khawp el. A chawngpu lungril a chun hi mikhuol ei hang nei a. In neitu chun bu ei beng puk puk ngai le, bu bela iengzam a la um, hme bela iengzam a la um, hisap pumin bu ei fak a nih. A mikhuol khawmuol hre rak lo hai kuoin mi hung thur sa pek rawn la hang ti nawk a. In neitu dam chun ngaituona lungrila um kar a ni chu. Fa ṭha ngam lo hai kuo kha in neitu. A pawl bawk, a hrawp bawk ei ti hai chu mikhuol tlangnel chin chan a ni hlak a. A sur khawm pawisa chuong lo, a ṭha khawm pawisa chuong lo dam an lo um pal a ni chun kha chu zek thuhran ni sien la. Amiruokchu hi a huoihawttu committee hai le kei ṭhang sain tuta kar ang bek beka van ka en ngun ṭum hi a vang khawp el a. Hmarbiel lai khun pa pakhat lo va riek a, si khit a, a khit zo a, zing tieng si khit zo a, hmarcha lo a, zana hmarcha kha ur nawk a. Khanga thaw zing lai, si la khawng lo, hmarcha la lo zo bawk lo. Zana ruo le thli le hung bei ta. Zing tieng ang tho chu a hmarcha lo ding po po a ṭil vawng. Sihai po po mut thluk an bo vawng. A lung kha sen bawk chir zing. A kha lai tak ṭek a hung tla, van a hung inrum a, ṭek a hung intlan ching rak a, van tieng a en a. Ka nui an za naw ie, a ta. A khawsak kha nuizat chu um ta naw khawp el a. Chuong deu hlek chun tuta kar chu chung tieng hi ei en, ei en naw thei naw nih. Le, zan tin elin ei lawng khawm a zang pei a, zang pei a, lawm a um a. Biekin khata inlawi tlang vawng ei ni naw lei hin, thlarau rama khawm ei zie iem a na ti hi ei lan hriet kim vawng naw ding a. An sum thei deuhaiin ei zie thup ei ta, chuong ram chu a la ni ding a ni lei khan, hang innel nawk nawk ta inla, nupui tieng hi chu nun tling hlak a. A dawihai suk huoisen khawm an thiem a. Pa tieng hi chu a mak ngei ka ti hlak a nih. Lamzawla i papui hang inlawnna, Pathien chawimawia hang invir kuol khu ei rama khu hin aw, tlawmte chau an um an ta. An thi zo phat phai re ṭhap ding. Pathien chawimawi hi nupui tuhai mani chanvo ang deu hin ei ngai a. Lal David kha en ro. A lal lukhumin a chawk buoi nawh. A lalṭhungpha a buoipui nawh. Ka Pathien hmaa a ni ka lam a tih, Pathien hming inpakin um raw seh. Ei Pathien hi lal a nih ti hi a hre chiengtu tu chun ama tuok dingin an insiem zo chau ni lovin, ama chawimawi ding khawm kuhin an inbuotsai a nih. Zawlnei Habakkuk-in a hang hril lem khan chu chu e, Lalpaa chun hlim ka ta. Ka sandamna Pathiena chun lawm ka tih, a ti. Pathiena mi a hlima a lawm phat phat le a zang el a nih. Khawvel thil chu ei fak rawn po le ei rik el. Thlarau tieng thil chu ei fak rawn po le ei zang deu deu. Ei chengna lien thuk po van le hin ringtu nun hi chu hadam hlak a nih. Kum khat lai khan biel kan fang a, Presbytery pakhata, biel pakhata. Ruo sur zo hlim an khuo kan hang panna kha vadung a na. Vadungte kan hang hrawt, tui kha se bawk. A khaw lam an thuk an thuk naw inhre lo. Ka hnunga khan pastor pakhat a hung a, hmaa kei ka fe a, mi pathum kan na. Hei pal pup pupin a hnung tieng an thawk a, mi hung sir khien hlak a ni chu. Khei mi sir khien a nih ka tiin. Ka ti phat phat an le, sorry, a ta. A tui pal fimkhur chuong lo. Mi pal khien a, mi pal khien a. A hmasa ṭhang ta rawh ka ta. Hma a ṭhang a, holim pei a. Pal pup pup a, pal pup pup, tui se bawk an thukna an hre lo chu. Lite bim a hei hraw lut chu hmu nuom a um el. Vai Pathien de hawn ang lan rit dawk a. Khan chu tu khawm a pal khien ta naw. Ke mit chen chauha tui pal hi chu intlawnpui sawl ei um. Mi ei pal khien, ei pal khien. Khup chen khawm hin mi la pal khien, ei la pal khien hlak. Dungtluma mi an hliau phat chun tu khawm a pal khien ta ngai naw. An hliau dawk naw chun a thipui ding el a. Thlarau ram khawm chengna li an thuk naw phat hin chu aw mi ei pal khien a, mi ei sukna, ei sukna. Thlarau tuipui khup chena ka pal laiin. Khup chen tui pal chu nghawk ei um. Thlarau ram khawm hin aw lutna an thuk naw phat chun chu sawl ei um. Chuleiin chun an hliua inhliuna ram thlarau tuipui hin Lalpan kohranhai mi nam phum sien la. Chu chu a ri ren ta. Vadung tui te reng reng hi chu ngai ro ro, hung sur met hin an ri hin na thei a ni aw. Tuifinriet nek khawmin an ri na nih. Ana chu sawt naw te hnara ka nga re nawk ṭawt el. Hmarkhawlien-a voi khat rawngbawlna ka nei lai khan pastor pa kuoma, Tuiruong hi a ri i hriet hlak ka ta, kum li ka um ta a, a ri ka la hriet ṭhak naw ti. Vadungpui, tuipui, ri nei ta ngai naw. A tlawm tlawm hin ri se la ka ni. Ana chu rila khun zu luttu hei hrat dan chu a dawi an le. A paw tieng a ni loin a sungril tieng panga thahrui a nei a nih. Thlarau ram khawm ringtu lutin thuk phat phat. Paw tieng lang thei ram a ri dai a. Sungril nuna chun thlaraua thilthawtheina Lalpan a pek a. Thahrui a nei hlak a nih. Chu chu rama chun vawizan hin kohranhai hi ei chengna li hi hawtin thuk deu deuin la nuom um ka ti a. Chuong lai vel chu ram tin ka la hang hril ni raw seh. Hun hi chuong bekin a tam naw a. Conductor a ngir ta hin chu thuhril hi zuk hnai tur nghal el hlak a na. Chuleiin thu ei hang hril zo hin chu thaw ding rak a um nawh. Pathien inpakna hla voi khat voi hni sak ei ṭin el pei kha ni leiin a zan khatna le zan hnina kha, hun kha ka zuk indoi deu a, kei khawm minute 30 ang chau chau kha ka hril a. Zani zan khan ei hang am met ta a. Chuleiin chun hun hang inret bek tum naw ngei ta, a khaw ṭhat lai lai a. A sur hma khat hril inla khawm a poi ding a ni ka ta. Le, Pathien tuok dinga ringtu ei insiem zo thei lona san le ei insiem zo thei dan ding tieng panga Lal David chanchin a inthawkin Pathien thu la ngei ei tih. Chun David chun thuom chunga chun a kawlhnam a pai a, fe a hang tum a. Chuong ang chun a la thaw sin ngai si naw a. Chun David chun Saula kuoma, "Ka fepui thei der awm naw a. Hieng ang hin ka la thaw sin ngai naw a nih," a ta. Chuongchun David chu an hlip ta a. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Inhlip thlak ngamna kuo hi Pathien tuok dinga inpei dan, insiem dan ding chu a nih. Tulai ringtu tam tak ei hang en a, ei hlimpui thei ta lo thuom ei inbel a. Pathien tienga khom tho dawkpui thei ta lo silfen ei inbel a. A mi del a rik em em el a. Ka chetpui thei ta naw ni e ti ei inhriet zing laiin hlip thlak nekin a dang ei la hang lak sa nawk a. Ei rik deu deu a. Kharkhuplena khun rawlcham pahnin thing an at a. Thing at reng reng chu. Tulai chu chainsaw khawl a suok ta, pakhat khomin tam tak tak a at thei a. Inhma lai khan chu thing at ding hrim hrim chun mi pahni a ngai a. Chu chu zura khat ei ti hlak a. A thiem lem hi a tlangpuiin a chunga an ṭhang a. A thiem naw lem hi a hnuoia. Hal chu ei tuok ngun khawp el. Mi pahnin thing an at hrim hrim chun a hnuoia ṭhanghai hi chu a thiem naw lem hal bur an ni hlak a. Chun a hnuoia ṭhang hi chu a junior lem ei ni bawk leiin a chunga senior pa in chawl a rawt naw chun chawl rawt chi ni lo. Phing a ṭam deu khoma ka ṭam ti chi ni lo. Chuhai rawlcham khom chu thing an hei at a. A thing atna suka kei thlak tieng a ngai poimaw a, a dawm kai uk sak lo. A chunga pan dit tawkin a hei pawt a, kar le bawk a tet. A hnuoi tienga pa ka hei biek a. "I va rik ta de," a ta. A hnuoia pa chun, "Ka ṭam an ta zuk tia um el ding kha. Rik deu deu ka ti," a ti. Ka ṭam an ta, ka chau an ta ti nuom si lo, rik deu deu ka ti ta. Ringtu hi zangkhai deu deu um lo, rik deu deu el kuo hi. Hlip ṭhe lo thuom ei nei kuo, ei inbel hlak lei kuo Lalpa kuom ei pan thei ngai naw ni. Samuel lekhabu pakhatna bung 3 chang 1 kha ei tiem chun, Lalpa thu chu a re hle a. Mangin amanih, zawlnei hmangin amanih, a taka an langa Lalpa inlarna reng reng a um ta naw a, a ta. Khalai hun tak kha mithiemhai chun silent period a nih an ta. Mang khoma tu khoma biek ta naw a. Zawlneihai kuoma khom thu tlung ta naw a. Khalai huna thiempu Eli kha chu maw, ni tinin ran thisen chawia hmun thienghlim inthawina kha a la bei char char a, kawla nisa suok zuiin la bei ve ran tho a. Lalpa inpuong naw hnung khom khan an la bei char char zing tho a. Thaw dan pangngai. Chanchin Ṭha Luka bung 2 chang 41 kha ei tiem chun, Isu Krista kum 12 mi a ni khan, chuongchun thaw dan pangngaiin Jerusalema fe kan ruoiṭhe fa dingin, ruoiṭhe dingin a nu le pa'n an ṭhuoi a, a ti a nih. Thaw dan pangngai, kum tina an thaw dan pangngai ruoiṭhe dingin. An ngai poimaw ni kha kha Judahaiin. An ṭhel le Isu Krista an hang ṭhuoi a. An hang ruoi hang ṭhe kha Josefa le Mari khom hin inhawi an ti hle ning a tih. An naupa khom a chin an hriet ta naw reng reng khawlam a um ti. Khop tein ruoi an hang ṭhe a, an hung inlawi thla a. Khawm ei rawi pa an ta. An indon tu, an indon tu a. A umna hmun hlak a hriet um ta lo. A pakhatna chun thaw rawh, hieng hin thaw ngei ei tih ta. An ruolhai lai an va zong a. An hmu nawh. A pahnina chun an laibunghai lai an va zong nawk a, an hmu nawk nawh. A pathumna chun an hmelhriethai lai an zong a, an hmu nawk nawh. Thaw dan pangngai ruoi ṭhe, thaw dan pangngai rongbawlna le sakhuona hi thlaraua subject thara mi an tawl lut naw chun aw, thaw dan pangngai kuo hi. Joseph-a hai nupa khawm an naua pa an sukhmang rak a ni kha. Nauhai inhmang rak khawpin sakhuona rem hin tlan pal ei tih ti hin lau um tak chu a nih. Khaw tieng am a um an tin zong. An ruolhai kuoma an va fe chun khawlai an naupa Isu Krista um peina chi ruol nei reng reng lo hai. Laibung ram an va zong nawk. An naupa Isu Krista hlak chun, aw, nu le pa laibunghai kha laibung na lo nei ve naw am a ni ding, lo um nawk lo. Hmelhriet ram a um nawk lo. Ni thum an zong hnungin an hang inngaituo, an hang inngaituo a. Ehe, to rawh. Jerusalem-a khan ei sukhmang a nih. Kha khan hang fe nawk ei tih ta. An sukhmangna hmuna an hang kir a, an hang hmu ti chu Bible-in. Pathien hming inpakin um raw se. Tulai ringtu tam tak el thlaraua ei hang hrat naw a. Iem ka chang a ni aw kei hi. Ka piengthar dan hi an dik naw am a ni ding a nih ti mi tam tak ei buoi. I piengtharna indik naw ni naw. I tlukna hmun i hriet naw a ni kha. Naupa tlan hmang kuo kha a tlukna hmun chara inthawkin a tho a nih. Veng saka inthawkin a tho dawk le. Lalpa i phatsanna hmun chara khan kir nawk la, tho dawk nawk rawh. Chu hmuna chun Lalpan an tuokpui ding che a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Chuleiin chun ei ram hi aw, subject thara, thlarau tieng bung thara ei intawl lut hi hun a ni ta. En ro, hi lai huna khawm hin. Thaw dan pangngaia khanga thiempu Eli rawia an fe, an fe lai khan hmelma an pung deu deu, an hrat deu deu. An kawl vel po po Philistine sipai an inhuol vong ta. Indo lo ding hlak chun indo naw thei ni bawk lo. Zuk do ding tak tak hlak chun mi hrat Goliatha an nei a, an ṭi bawk. A voi khat ke tet khawma tlang an hning dur dur thei ti chu. A va hang palien awm de aw. Saula le Israel sipaihai Ela ruoma an inkul a. An um, an um a, indo hlak ṭan thei lo hai, ngam lo hai chu. Ration an fak, an fak a. An hnik hnik an fak, an fak a, ral do chuong lo. Ral do mang loa fak ur. Committee met le, kohran sinthaw met le, sasu hei tina a puitling naw thlak hi ka ti thei de a. Khuo pakhat local committee lem chun committee zata sa hme tum an na. Committee ding secretary-in biekin ei puong lem hin chu zing tieng hin awn arhai khawm kun khuong ṭha ngam naw an ti chu. Ret ṭha pel. Kha committee hai kha chu ar thlan mual an ni ringawt a nih. Fak le dawn ur. Ela ruom an fak an dawn, an dawn a, ral do um chuong lo. Chu lai chun Lalpa inpuongna, Lalpa Pathien tuok dinga inpeisa zing, van tieng thilthawtheina i chenchil zing. Bethlehem khaw mi Jesai naupa Lal David, naupang ti. A pa'n, i uhai chanchin zu ngaiven ta. Indona hmuna ta zu fe a. An fak thei dinghai a chawi a, grep rar em ṭawlhai le fe thla a. Chu lai hmun tak chun Philistine mi hrat a hung inlang ta a. Saula le rawihai po po an ṭi bek bek a. Lal David ruok chu aw, ama tienga ṭitna thawk ve naw. Saw sertan lo sawn ei Pathien muzuk chu vel chu ken ka va thaw ding a nih, a ti. A u Eliab-in lang hal sa naw. I hei chapo dan hi. I beram venghai tu min enkawl tir le. Hi lai hin indo en ding damin i hung a, a ta lo hal a nih. Indo la ṭan reng reng lo hai. En ding la um reng reng lo kha. Iengtin am a dawn a David-in. Sakeibaknei kutbawr le savawm kutbawra mi sansuoktu ka Pathien khan saw sertan lo chu chuong ang chun inum tir la tih. Ringna puitling a va dit indo de aw. Ei ruo hi hung tla nawk met met a, poisak khawp nia ei hriet khan chu i mani remhrietna kha hang hmang ding ni sien la. Ṭhang a ti e, maw, infiel lui da lei ti. Chu laia chun David ṭawngbau chu Saula kuoma tlung a. Hmelma Goliatha do ding mi pakhat eini laia um a nih ti an hril a. Ang en chun aw, la naupang bawk. Bung 17-na thu khan a intiem lem chun ama chu sar veng vawng, mitmeng mawi tak, endawl tak el a ni ti ni kha. Tleirawl it it chau te hi la na. Nang chun chu va do thei naw ti ni. I la naupang si a. Ama ruok sa chu maw, a chin tea indo thiem mi nih a ti. An hmelma Goliatha hrat dan, thiem dan, indo thiem mi nina kha a lal khan a lo hriet lel a. A pansak el a, Lalpa Thlarau inpuongna David hi chu a hmu fuk thei ṭhak naw. Setan hratzie, thilthawtheizie hre em em hai kui aw, Lalpa thilthawtheina ngaithan ni nuom khawp el a nih. Lal David kuoma Lalpa inpuongna kha chu a lal Saula khawm lo hmupui le. Vawizan hin nupui tam tak el, mihai hre loa mitthli tla a Lal hmaa i kun, i kun le i hallelujah, Lalpa i pawl rit rit elna dam. Thlarauvin a buotsaina kui mi tinin hre naw ni hai. Lalpan a hriet hi hun tawk. A huna chu David a kei dawk vel a nih. Iengtin am a ti a, Galati zieka khan ei tiem chun bung 1 chang 16-a. Arabia thlalera kum 3 le chenve Lalpa rawngbawla ka um hnungin Jerusalem-a Kifa ṭhuoi dingin ka hang fe a. Pathien hring kohranhai hriet ka la hlaw nawh a ti chu. A tuor rim sik ta vei le. Kohran ṭhuoituhaiin an lo la hmel hriet le. Pathien rama ei rim sikna hi, ei chunga hotu le tuhai amanin hre zung zung naw ni hai. Ei thaw taphawt hi chuong chu ni tia thlalak inthawn elna ram an ta nawh. Lalpan a hriet hi a hun tawk. Nang khawm kil khata um rit rit la khawm aw, Lalpan la kei dawk tho a ti che. Ramin a poimaw ngei hi tang a ti David khawm kui. A chu laia chun a do ngam um lo, Israel sipaihai hlak chu an inthin el khan a. Ana chu hi lai hang tiem chieng ro, bung 17-na thu a khan. An indo thu hi. An indo thu hi bung 17-na inthawkin a ziek a, bung 16-na thuin Samuel lekhabu pakhatna. Goliatha chanchin a hril a nih. Ka ngaituo ni chu ti. A dung an sang dan kha tawng 6 le khap 1 a ti. Ka tawng hi chu ni naw tawp a ta. An ṭi an do ngam naw am a nei ti le a tu naw am a dung khawm kha lo va tawng naw kan ta ding. A ral do pei lo ku hi aw mi um inhawt chun kawl ve ni hai hi. A tu naw am a dung kha lo va tawng sin a nih. A awm phawm bawn hni a ti nawk a nei Bible kha en ro. Khawm kha ela rom lai khan a tu a khawlai phalham an la va lak an la buk ding ni ti hi ka ngaituo ni chu ti. Lalpa thilthawtheina tieng nekin hmelma chanchin vawng hin buoipui a hawi an ta hai rawi hi. A fei hmawr ser 10 a la hei ti nawk a. Ser 10-in mi khaw sien chu mi hne hleng a tih. Kha po po khu kan hriet lei ni naw ni man ti. Lal David chun khatieng kha en ve le. Israelhai Pathien, hnuoi le van siemtu hming hi, hi hming hi ka suong ding a nih, hi hming chawi hin ral ka do ding a nih ti chu. Pathien hming inpakin um raw seh. Chawi ding a va hriet lawm lawm de, suong ding a va hriet lawm lawm de. Chu thu chun hang hril chun Saula khan, chuong a ni chun ka silfen inbel rawh ta. Dar lukhum, awmphaw, a fei, a thuom nei po po kha David-an hang inbel tir a nih. Rik hleng a tih. Meitei le ei buoi ṭan hlim lai khan, khawsung tlangval, ei tlangval tlawmngaihai hmanruo hei lak khawm tak tak lai kha. Eini ruoi chu a company-a siemna hmun hlakin nei ve lo. Gas le ieng ieng amani hmuna khan hmun khata khan an hang siem a. An awmphawhai dam kha aw. Gas bur an phel tawp a. Bullet proof damin an hei bei a na kha kha. Voi khat ka va hak sin chu tlan ngaina hi um naw re. Mi hnawt nawhai zie mei kha ta buoi sietna khawp a nih. A dangin nei lo chu. Khawsung an hak an hak a, duty-na hmun chu hak ṭha peiin um chuong le ku kha. A rik a. Lal David ral do dingin a hei insiem a. Saula thuom po po. Saula'n a thuom po po hang inbel tir chu. A che thei naw reng reng, Lalpa thlarau chenchil khawm a hoi naw. I thlarau tho dawk zo ta loa, voizana kohran hi laia hung khawmhai. Thlaraua tho dawk zo ta loa, chau ngawi ngawi ei um ku hi aw. Del rik tu che tam ta lo a nih. Lalpa tuok dingin ei inbuotsai thei ta naw pha ni ti unauhai. Chuleiin chun Lalpan ei thuom dinga a mi pek hi a ṭha, amen ti lei tiu. Hi hi bawk ku hi ei inhmepui. Khaw pakhata ruolcham pahni ram an fe a, ruo sur zo hlimin. Zawngṭa ra de vel an hmu fuk a. A ruolpan hang kai rawh, nangin hang lo rawh ta. A ruolpan to rawh e, kei thingkung lawn chi rak khawm ka ni naw e, tla pal ka ti, ka thiem naw ti khei. Nang naw lo thei ding ei um naw, hang kai rawh, hang kai rawh, a ta. Pei naw sa khan a tir tunga hang lawn a. Chungtienga lawn pa khan chuong an leh ka hung thlak thlak a ṭha i ti ding a nih, a ta. Hang kai ta ngei a, bawr khat a hung thlak a. A hnuoia pa nang ru ta, a ṭha, a ṭha, a ta. Bawr khat dang a hung kei thlak nawk a, hung deng thlak nawk a. A ṭha, a ṭha, a ta, lo rut pei a. A tla tla kha a ṭha ti kha ṭul si a. A chunga lawn pan a kau a sir tlek a, thum awkin a hung tla a. A tla tla kha a ṭha ti ṭul bawk lei khan. A ruong ang tawi a hengin a ṭha, a ṭha. A ruolpan a ṭha ti chi sawn bawk a, thi ding an ta hi ta. Lalpan chungtienga mi pek pek ui a ṭha, a ṭha, amen ti le hun tawk unauhai. Ka ti ve dan, i ti ve dan ku hi aw, Lalpa ti dan hnawltu le dotu na ṭhang hlak a nih. Entu, thlarau tienga siem tharna, Lalpa tuok dinga inbuotsaina Pathien thu, thlaraua insukhratna Pathien thu ku hi mitin ban phakin Lalpan a sie a. Tuhai mani chanvo bik ding hin a sie le. Ei ban phak chu lovin la zuk fail ding kha. A, nupui ruol hin lo hmasa hai sien ti ni awm tak hin hi na inthlir a ang ka ti la. Sura pel te lo tum kha hoi ka ti la. Sura khan tin ei ti na mi a. Pelte hmin tuk a leng na kungin hnuoia hnuoiin a ra. Pakhat ei chel a hieng hin, an hnik hmel bawk, a du bawk, zuk kei ṭila fak el ding kha. Na hei ni sien chu lo va ta fang a ti. A zut a, zut a. Lo a fak el ding fak tum chuong lo. Ama khan chu aw lo thei ding hin an sie naw ni ti, midang lo ding, midang chanvo ding an sie tlat el. Thlarau Thienghlima hratna, Thlaraua insiem tharna Pathien thu ei ti khawm khui. Mitin ban phakin Lalpan a sie naw. Nang khawm lo la tho dawk pui la, hallelujah la ni lan naw. Kei chu ei ti ni aw, midang thaw ding bik a ngai ngai tlat elna ram khui. A awlsam taluo hi a thaw dan ding hin ei buoi hi ni tak ta hin ka hriet chu te. Entu hi. Lal David chu a ban phaka Lalpa thilthawtheina kha ama um a nih ti hriet a. To ro, hieng hin chu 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 ka fepui thei naw ding, ka lawnpui thei naw ding a nih, pakhatna. A pahnina chun, ka la thaw sin ngai thak naw a, a ti nawk a. A la thaw sin ngai thak lo le, a fepui thei lo ding thuom kha an hlip ta a. Hlip kar ka nghak hla a nih, ka nghawk a nih, ka ning an tel a nih. Vawizan hin unauhai, hi thu hi ka serious a nih kei khawm. Hlimpui ding khawm nei ta lo, Pathien thu a. Pathien inpakna hla hang sak khawma aw, Pathien chawimawi khawma kut le ke khawm par dawk thei ta lo a, na ngawi ngawi chau thlawk thlawk i lo nel ta. Nanga mi kha hlip ro. Midanga mi hlip a ṭul naw. Nanga mi kha buoipui phawt ro. Midian kul inhawl dingin Gideon ruoiin an fe a. Pilbel an kutin an dawm a, sunga sathau khawnvar an insit a. Changtiengin kawlhnam. Midian kul an vuok kawi hmasa naw, an kuta mi an vuok kawi. Anni tienga mi an zuk invuok kawi char khan, hmelma tieng panga khan mak takin Lalpan sin a thaw a nih. Nanga tieng pang kha inhlip thla la, invuok kawi la. Ei Pathien thu a reng reng hin en ro. An bel a ti nekin a hlip a. A kai pei a ti nekin a ṭum a. A ngir a ti nekin a bawkkhup a. Ti hin sin a thaw thei pei chu ti. Thuthlung hlui huna ṭhuoitu hmasahai ropui ka ti bek bek chu. Chuongchun saiip puon chu a sil a, Lalpa hmaa chun a bawkkhup a. Suksuolna hmuna hin aw saiip puon hi ban phakin an lo kawl zing chu ni. An ban phak tawkin saiip puon hin lo kawl zing chu ni. Tulai ringtu tam tak ei Kristien nun hang en chun, tlawmna saiip puon nekin ti naw zawng thil hung tlung chu aw, ei thiem thu hin mei khawm zung zung. A ṭawng hrat hrat khui ringtu ṭha ei hawi tak a ti ni. Hi hi ram hin naw. Tlawmna nun silfen hi ni Lalpan min beltir a tum chu. Khawvel thuom hlip thla ngam dingin vawizan hin inbuotsai ei tiu. Chuongchun hmelma pan a nih. Civil dress-in a thuom pangngaiin. Goliatha hmaa hang ngir a. Nang chun kawlhnam dam, fei dam, i awmphaw dam, i suong a. Kei chun suong ding ka nei nawh. Lalpa Israelhai Pathien, i chau hming hi suongin ka hung inthawk a nih ti chu. Hallelujah. Suong ding a va hriet lawm lawm de aw. Harsatna lungngaina i tuok lai hin tu hming am i lam hlak a? Unau pan sak pan thlang ram dam, chi le kuong laibung chu hai kha hai ti dam lungrila hin i dap hmasa hlak am? Chuong po po khela chun a nih Lalpa kut thilthawtheina an lang hlak. Lalpan a thilthawtheina David a hei thun lut, a hei hmangtir chu le. David an lang ta le. A thilthaw kha naupang thilthaw an ta le. Abner kha naupang kha tu am a na? Kha tleirawl kha tu am a na? Titu pa khan, tu naupa am i na, tlangval. Tlangval kut hnung hi ni ta tlat a nih, hmelma hei hne khan. Puotieng lang thei ram ama chu hin a ngir a, a hmanruo nei sun a hmang a. Chu hmanruo thilthawthei taka transform, sukdanglamtu chu ei Pathien a nih. Korinth 1 bung 1 chang 30 kha ei tiem chun, nangni khawm ama zara chun Krista Isua chun in um a nih, a ti. Kristaa umna nana chun hmelma hawnpuia an inngam lo, an inthin haw pel pa kuka a thlung lu lak ta tlat el, a hne ta tlat el. Korinth khatna bung 15 chang 22 kha ei tiem chun, Adama chun mi po po an thi a, Kristaa chun mi po po sukhringin an um a ta. Adam thlahai po po suolna hi Isu Krista liengkoa Lalpan an nghat khan, Isu Krista a thi char khan Adam le thlahai ei thi ta a. Thiin Lalpan a mi puong ta a. A tho nawkna nun, ei thiem changna nun tak el chu ei felna le ei thienghlimna a, ei Bible-in iengtin am a ti a, ama chu ei ta dinga felna a dam, thienghlimna a dam buotsai a nih ti. Isu Krista a thi khan ama chau a thi naw, ama a khan Adam thlahai ei thi a. Adam chu khaw tieng am a um ta le, a um ta nawh, khaw lam a um, a thi ta. Krista khan a mi sukhlum vawng a, a tho nawk nun thilthawtheina nang le kei mi hei kei tho hin, khawvel suolna hi a kei tho sa ta le, eini'n ṭul ei ti ei la kei tho nawk mei mei a nih. Ka ti hlak a nih, ṭhalai lai khawm thu ka hril chang. Aw, zu le sa, inrui thei damdawi ti hai dam insukbuoinain mi tam takin ei hmang a. Thaw naw inla khawm a thaw ding an tam ta lo. Ṭhang ve phet ei tum ku hi nih. A buoithlakna chu, dawn naw inla khawm a dawn ding tam ta lo. Harfim ei um hmana mi varna inphak lo lai ei la hang inrui lem hi chu e, ruolbanlona chi khat a nih. Thu var ziek chu naw, zu dawn mi le zu rui mi chu la hung pasieng a ti ti. Pasietna bak hin a mi hmuok naw hoi. Chuleiin chun chuong po po chaknahai khu chu a thi ta. Vawizan hin nang khawm thipui ve la, chuong thuomhai chu hlip thla la, Lalpa i Pathien tuok dingin insiem zo rawh. Hun sawt ta naw nih. Mathai bung 25 ei tiem chun nunghak thienghlim 10 chanchin hril a nih. Mo neitu'n tuok seng, an nghak seng, khawnvar an chawi seng, an inlusu seng, nunghak thienghlim 10 a ti ni kha. A zat ve kha nuthlawi khawm a hril nawh. An en dana chun thienghlim seng, an inang pei, an inang sawt khawp el. Mo neitu hung ta e ti char khan an inang naw thup el a nih. Ringtu hieng hin um khawm thup ei ta. Van boruok tawtawrawta mi hung tuok ding pa ri hung inlang char hin, tawtawrawta hung inri char hin, ei inang naw thup el ding a na. Hmarbiel lai khun pa pakhatin, ei hril, ei hril a, hung nawkna ding hlak hi ieng a inngai ta lo, voi khat hung bei sin sien la. Tu tu mei kai, tu tu mei kai naw zuk in fe hrim hrim inla chu chak a um a ni ta. A ruolpan a thaw sin chi ni naw ni. A vel nawk a hung thaw sin nawk tho a ti ti ngei ta, ei lulul nawk deu deu tho ding a ni ta. Mihriem hei lo chawl an ta. Mo neitu an zo ta. En ro. A hung ding tawma thil tlung ding a hrilhai po po ei rama tlung naw iem a um ta. Indo thuthang, ram le ram, European ei hang en a, Middle East ei hang en a, Asia ram ei hang en a. Buoi ri re naw. Chawlkar khat sung ceasefire an ta, Iran le USA inkap chawl an hei puong a, vawisun dar 12 le dar 1 inkar khan Iran rama oil an thlit fimna hmunpui hmel hriet loin an thaw tlat el. Ceasefire dan sut kan nuom an hung ti nawk ta. Indona re ta naw. A hung sawr chin pei, ram le ram, hnam le hnam, a hung ti, ei sukdik hi ka ti e. Insung bing a hung sawr lut nawk a, mo le tarpi. Nupui ruol lungsietin um em em na chu mo ṭha lo nei vawngin na. Ku hi lungsietin um na ni. Mo khawm hi lungsiet an um bek bek na chu tarpi ṭha nei ku hin vang a nih a. Nupuiin duthu dang sama, mo nei ka ta, ka sil le fenhai sawp a ta, thlai suong insung chang iengkim mi sawk a ta, hadam tang ka ta, hei ta. Mo vai nei dek dek chu khawlai, khawlai. Dar 10 hnunga tho hlak. A thlai suong nghak ding chun fak hman chi ni ta bawk lo. Mo fel em em i beisei. I beisei ang kha mi'n an kawl bik naw. Nang khawma i kawl i naunu kha chuong bek bek a fel a ni chuong naw. Ana mo ṭha deu mi pe rawh Lalpa tia ṭawngṭai ṭawngṭai khawm ku i lungril sawlna mei mei ni. Mi pe mei mei rawh tin lai ha ku i dam lem a ti ka tin ta. A mi pek pek ku kha pawm thiem el inla. Mo le tarpi. Hrihai inleng a tih. Ṭam tlang a tih. Ei rama chuong po po chu tlung ta. Inhmelmakna lien deu deu, committee tam deu deua inremna tluontling a pieng tak tak thei ta naw. Timothe lekhathawn tieng ei hang en nawk chun tluksanna sakhuo a hung hril. Po tieng lang thei rama chun Pathien ngaisak hawina nei an ta. An lungril ruok chun Pathien ṭina nei naw ni hai. Hun khir taka hin mi khir an hung suok ding a nih, a ti. Chuong ang mi chu nghatsan rawh. Thuhnung dawn lo intivei chapo. Pathien ngaisakna neka mani inhawitirna chau ngaisak lemtu piengpui hmangaina nei lo, ṭhanuom der lo dam a ti chu. Mi kawi dam. Ṭhanuom der lo ning a ti pakhat ka hmu kha. Kum khat lai khan. Kum 17 mi a niin a tlan hmang a. A tlan hmang hnungin a nu le pa an lo thi ta. Ama taksa kuma kum 50 le ti a ni hnungin a hung inlawi a. A sangpahai an ina ka lo leng lai tak a na. Kawtkhar hin a hung hlam a. Kum tam tlan hmang ta chu kum 30 chuong zet. A sangpan hin a en hrel thei lo, a nuhmei nang en, ei un naw maw, a ti. A sangpa khei keng en chun a mitthli far el a na un ngei kha niin a hriet a. Iem a hril ding reng an kan ta kan to ṭhap a. Fel ta dinga mi ngai naw ro, a lo hung ti chu. A zam hmang sawt le. A sangpa nuhmeiin bathroom-a ṭhuoi lut a hei insiltir lunga sen ran ṭhanuom der lo. Chuong ang chu hun nuhnung an hung suok ding a nih ti chu. Chu khawvela chun ei um ta a. En ro. Ei biekinhai a ropui deu deua ei inthawl deu deua. Ei khuong mawi deu deua a vaw thiem ei tlawm deu deua. Ei hlabu sa deu deua a sak pei ei tlawm deu deu el ta. Chuleiin chun thawtu nang le kei bek hi Pathien tuhin kir nawk ei tiu a. Ei nuna thuom hmasa hi zuk inhlip thla ve ngei ei tiu unauhai. Tu naupa am i na? Mi i zawng hmu dingin vawizan hin lungril siem tharin la ka nuom a nih. Krista-a mi thuprukna hlut le ei chanvo hlut le ringtuhai hi ka ti hlak a nih. Iem a ti lai deu khan hei ti te ka la naupang a chu. Hi tulai chu phone a ṭha ta, thlai hang inlak a, ei en a, ei ti naw naw, ei sukbo, ei delete a, a ṭha khei si a. In hma lai sa, camera kha chu a roll film thun chi. Hmet 36 a sunga um a ta, vangnei deuhai 36 dam aw, pasari dam a um a. Hmarbiela kan um lai lem khan chu, Christmas tukin sungkuo thlalak ei hang nei a, ei hang thaw a. A kum nawk Christmas hi a ei hmu hman tawk hlak khan a. Ei thlalak ei hmu chen khan chu ei lo lien awk ta hlak a nih. Naupang chawmna passport thlalak a ṭul an hung ti kei khawm. Lungthuliena inthoka Parbung Taithu Hmawngkawn ka pa le kan fe a passport thlalak dingin kein. Ni khat kan lawn a, ka la chin kei khawm ka sawl bawk. Passport size ding khan mi hei hmet a. Ieng tika am a suok ding ti kha ama khawmin hre lo, keini khawm a hre chuong lo. Chu kum chu 1987 kum kha niin ka hriet. Tu chen hin la suok naw ran. Thla mi la pa am ka thi dei ta. Khang lai huna thlalak kha. Tlangvalin an awr an awr hlak hi ti maw, ruoi ṭhe ni khuo Christmas iemani hai mo lawm ni khuo dam. Nunghakin an hnawt an hnawt hlak kha. Thla mi la rawh ti ding chun intlan thei ding ti ngei ngei. Intlan lo dinga hmet kha thei lo. Chu roll film kha an hmet zo vawng a, hmet 36 a hmet zo vawng khan Churachandpur-a insawp tir a ngai. Kha sawp ding ringawta hang fe ngaina um lo. A pa mani thi vanga a na a, a fe pal le. Ei hmu inhma deu a. Chun naw chun chu aw a hun ding hi hriet hin tak e. Pa pakhat cameraman an ti nawm thlalak black and white hai kha awr a. Tlangval ruol tuiin silna khan a zu fe. Tlangval pakhatin mi lo la rawh. Kho baka inthokin hun chawm thlang ka ta. A tui inlang ding kei boruoka ka um lai taka inlang dingin a ta. Ni raw se ta. Ready hlum vang khan lo mel a, lo hmet tum khan. Tlangval pa khawm chu hung inchawm thla ta ngei a, var pupin a hmet a. Ngai hi ṭha e. Thla thum hnunga thlalak a hung suok. Mihriem inlang ta reng reng lo. Tui char an lang. I thlalak a suok intlan rawh a ti le, ei en a, intlan nawng ka ti, tui ringawt. Mi la rawh i tia ka lak chen ti intlan ngei ngei ngai a ni ta. Tui ringawt hi kan tlan thei naw, ka hmel khawm an lang naw ta, an insel, an insel a. Ana chu cameraman kha mi bengvar tak a lo ni awm a. Pentuisena thlalak hnung tieng panga hi tieng panga hin, a hming kha Thanga an ti. Thanga hi tui sunga hin a um a nih, ti hi lo ziek a. A hi tieng nang i um naw, inlang naw a chu en rawh a hnung tieng khan. Tui sunga i um a nih ti ka ziek hi ti a lawm e. Bang a tar a, mi na nang en phat phat le, hi tui sunga khu hin ka um a nih. Cameraman-in a ti a ta. A lawm ve em em. Krista nang le keia um pa khu hi, a ning an tel ta, tho dawkpui a hun ta. An bel pei lo thuom khu hi hlip thlak ve nuom ta. Ei hlip thlak kar hi nghak hla ve ta unauhai. Khawvel thu neina the thla rawh. Thil dang po po neka a dit lem chu ei lungrilin thuk tak hi ni. Hluotu thuom hlui um ta loa, thuom thar Krista mi buotsai pek le. Lalpa chawimawi dinga mi tung ding kar, ei ngir dawk kar hi Lalpan a nghak hla. Chuleiin chun unau, nang khawm fel hmasak el kha tum naw rawh. Ka ṭha phat phat Lalpa chawimawi ka ti ti naw rawh. Krista khan mi fel mi thienghlim a buotsai ta che a. I hmu loin Immanuel nanga khan Lalpa thlarau a um dei ta naw. Nanga um khu kha tho dawkpui la a nuom zawng thawpui el rawh. Chu chu hriet chieng leiin ti Lal David-in hmelma pan ngamna chu. Chuleiin chun vawizan hin eini khawm Lalpa chau enin, hmelma chu awm a lo kham khau deu a ni khawma, keia hin Krista um a nih. Ama hming hi ni ka suong ding chu. Tienlai South Africa hai khu thuvar pakhat an nei a. An nauhai reng reng an inchuktirna chu an chin te a inthokin, khawvela tu am a hmel a ṭha tak a, an ti khan, an nauhai kei ti rawh an ti hlak a nih. An sie khawp el. An sie taluo lei khan maw, an nuhaiin an nauhai lungrila khawvela hmel ṭha tak anga inngaina kha tu nghet an tum a nih. Khawvela tu hmel a ṭha tak a an hang ti, an nauhai hi ruol chau chau zawng hon ang deu kha, kei an hung ti hlak a nih. An lungrila kha kha nghet lak lo a. Khawvela hmel ṭha tak angin an inngai a. South Africa khawmuolpuia pieng khawm ni sien la, Europe rama, North America, khawvela kuo hin aw, an hmel an inzapui le. An lungrila khan mi nekin ka ṭha ti kha a det tlat el a ni chu. Eini ruok ei chin lai, ei nupuiin nauhai an invat a ding tia, ei inṭhi, ei inṭhi el dam kha chu thaw chi lo tawp a nih. Va suok naw rawh tuola, khairekin man a ti che. Khairek chu nang khawma i hriet am a nih. In le khairek an ti le um dam an ti nawk mei. Ṭi um lo inṭhi kha naupang ei suk inna dingin ei lo thaw hlak a nih chu ei pi le puhai huna. Ana dawi deu deu khawm khu hi aw, an um khawm khu awm tho a nih. Ei in treatment dan indik lo chu. An nauhai lungrila hmel ṭha khawvela ṭha tak anga an infui khan, an lungrila hung det a, an hmel an buoipuina ṭha tak ngai khan an ngai. Krista an nanga um a nih ti hi nang khawm nghetpui la, hringpui la. Suol tieng kawnga ruok chun thi ta inngai la, Pathien tieng kawnga chun ka hring an ta ti la. I hringna chu kei tho la, Lalpa chawimawi dingin, ama tuok dingin insiem zo rawh. Chuong ang chun Pathien ang chawimawi mup mup inla an hawi ding. Lalpa Thlarau ṭhang lo hin chu aw, hla sak khawm khu hi sawl a um a nih. Khuo pakhata crusade kan hei nei a, kan ṭan zan chu fiemthu ang deu hlek a nih. Conductor-in hla hung thlang ro ti. Nupui tieng pakhatin en rawh sum lai hin ti hung thlang. Khuongpupa khan, hi hla hi in thlang nawkin a chang ngana hi ngaituo deu ro, a ti. A chang ngana hi hang en chun, hung inhmaw rawh, hung inhmaw rawh. Hung vat ta rawh Lal ropui ti khan a. Ama nak nakin ko tum palei ta ei buoi vong ding a nih. Lalpa Thlarauva a ni pha chun hla khawm hi maw, worship team ṭha a ṭha mi pek a, ei hla sakhai khawm an hawi. A mipui tieng pang khawm hi neka nasa nawk zuol hin pu ngei tiu Pathien chawimawi dingin. Kha hma lai khan Nepal rama Bible sema rawngbawlin voi khat ka zun zin ve a. Himalaya tlangbul, Tibet le ramri lai. A dei em em vur ram a na. Tlang khan sang bawk, an umna khawpui, Beni khawpui an ta. Hnuoi bawk, khawlai dung chu vur vong. Chu lai chun, eini chun nisa hieng hin a hung suok hi tungin ei en a. Himalaya tlangbula khan chu a tlang sip insangna Fishtail an ta, khu lai an tak chun nisa kha khu va mawng an thawka hung suok a ni chu. Chu chu en nuom chun kan fe a nih. Darkar 1 motor-in kan tlan a, chun ken kan lawn a. View point kan lawn kai a. Kan hang tlung chun lo tam khawp el, ram bung tina mihriem hin kim a ni ti ding khawp a nih. Sangtel kan um a nih tlanga. Thim mup bawk a, khawtiem nisa hung suok ding lak hriet ni lo. Kei chun hieng hin ka en a, khi lai vel a hung suok ding anga ka ngai kha ni reng reng lo. Hi va tlang insang mawnga va mawng ruom an thawn tungin hung kai a ni chu. A mak a ni aw. Mak deu a nih. Nisa hieng kun hung suok a ni hi. In bu bel an thawk damin hung suok nul sien la mak deu ding chuong ang deu kha chu ni. Nisa hung suok char chun a ṭhen chun khek an kut an ben, chu lai chun hon khat ka zuk hmun chu. Nisa hung suok char khan an bawkkhupa hin chibai an buk, nisa kha chibai an buk. Kha khan kei a mi thawk an ta. Ka Pathien thilsiem chibai an buk a. A siemtu hi ni kei chu ka biek lem. Aw Lal Pathien, i thilsiemhai ka ngaituon. Mak tinain ka lungril a sip hlak. Chun ka thlain ka sandamtu an pak a, i ropui e ti hi ka khat chauin. Ei ṭawngin ei ting ka ti, hla kan sak a ni chu ti. A thil siem chibai an buk an inzakpui naw. Ieng leiin am a siemtu hi inzapui bik ka ta ka ta kei chau kha. A ṭawng dang hmang um mang lo hai khan ka zu thaw ve a. Ka nun kha hlim a ni chu ti. An nei lo ka nei a nih ti ka hriet khan ka hlutna kha Lalpan min hmutir a. Pathien hmingin pakin um raw se. Chuleiin chun i nei hi hre chieng la, chu hming chu suongin nang khawm Pathien chawimawi a, nun hadam taka hringnuna ral do dingin vawizan hin inbuotsai ve ro. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina nei ka ti.